Inniu tá muid tagtha go Gaillimh, go TG4 mar Don chéad uair. Don chéad uair riamh. Tá muid ag dul ar Cúla 4 ag déanamh agallaimh, ag imirt cluichí le Mícheál agus beidh sé seo ar an aer roimh an chéad seó ar an Mháirt. Yes, beidh sé sin cool. Yeah, tá mé ag súil go mór an stiúideo a fheiceáil, ní raibh muid riamh anseo so tá muid anseo, TG4. Honey. Féinse cosa. Yeah, vlogáil. So is fís é seo? Yeah. Oh, físeán, ok. Yeah, ok. Hi Anna, I'm so much just tar éis agallamh a dhéanamh anseo le Mícheál. Bhí siad iontach, bhí siad Oh, iontach. go raibh maith agat Mícheál, agus anois tá sort tusa tú. Bhí mé i gcónaí ag iarraidh bheith, is aoibhinn liom a bheith ag amharc ar na físeáin seo. Oh, go raibh maith agat Mícheál. Yeah, so anois tá mo sprioc déanta agam. Sin é, So sin céard é. atá, ar bhain sibh sult as an lá? Bhí sé iontach. Bhí. Níor muid ansin, níor muid in TG4 riamh. No. Seo an chéad uair. Seo an chéad uair dúinn a bheith ann agus tá sé iontach an seit seo uilig a fheiceáil. Agus iontach a bheith ag caint faoi WAC arís! Yeah, sin é. WAC, hey, hey, Tá muid, hey. tá brandáil orainne, tá muid chomh gafa leis an seó. Chomh gafa leis, tá So sé. tá an seó feicthe agat, a Mhícheál, cad é a cheapann tú? Chun na fírinne a rá, ní thaitníonn sé liom ar fad. Tá sé iontach maith ar fad. Bhuel, an rud is mó a taitníonn liomsa is mó faoi ná cé chomh eolach is atá sé. Mar foghlaimíonn tú cuid mhór amach as, ach fós, Tá sé an-chraiceáilte. Yeah, sin an rud. So sin an dá rud faoi, you Agus know. tá cuid mhór eolas faighte againne fosta, ar ndóigh, ach ag an am céanna tá muid ag rith thart agus ag, you know, déanamh pleidhcíocht le chéile agus. Ceapaim gur chailleamar cúpla pounds cos bhí Bhí muid ag rith thart. An WAC diet. Bhí go fearr amach Tá mise ar strict WAC diet. Oh no, but go raibh míle maith agaibh as ucht muid a thabhairt anseo. Cailíní, go raibh míle maith agaibh féin, beidh sibh ar ais. Ó beidh. Don séasúr nua. Séasúr nua WAC, séasúr nua WAC. Le do thoil, TG4. Go raibh maith agat, Mícheál. Fáilte romhat. Pé rud é, má chaitheann tú gorm beidh tú see-through obviously. Yeah. So, mar shampla, inniu, an mbeidh mé? Tá. Tá. Ah! Actually gorm. Oh wow. Tá sé uilig dubh then just mé ag fillteán. Yeah. Tá muid i stáisiún TG4 agus tá muid chun turas a dhéanamh. Tá an áit seo chomh mór agus tá an oiread sin hallaí ann agus cosúil le doirse. maze. Yeah tá. Fuair mé caillte b'fhéidir 20 uair. 20 uair. Go dtí seo. Acu. Studio 3. Seomra ioncair. Cad é sin? Maor craolacháin. Eagarthóireacht. Seomra cruinnithe. Ok, tá muid isteach ag dead end. Lá den scoth againn Bhí. agus tá muid ar ais in DCU anois agus tá tuirse an domhain orainn. Tá, so míle buíochas le TG4 agus Cúla 4, Mícheál, Colmán, Antain, Eoin as ucht cuireadh a thabhairt dúinn teacht isteach sa stiúideo. Bhí lá den scoith againn mar a dúirt Aedín agus súil againn go mbainfidh sibh sult as an agallamh sin a mbeas ag teacht amach ar an Mháirt ar an lá céanna a thagann an chéad seó amach agus so Fiche tar éis a cúig lads, fiche tar éis a cúig. Fiche tar éis a cúig. Sílim go bhfuil muid inniu ar Cúla 4 óna leath i ndiaidh a ceathair. Ag caint le Mícheál faoi WAC agus ag déanamh tráth na gceist fosta, so bígí ag faire amach do sin. Go raibh míle maith agaibh as ucht a bheith ag féachaint ar an fhíseán seo, súil againn gur bhain sibh sult. Agus ná déan dearmad muid a leanúint mar is gnáth ar Facebook, Twitter, YouTube agus gach uile rud eile. So go dtí an chéad uair eile, slán!